Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tili pano pakasinje panasonkhana anthu ambiri, sipanali malo oti ali pa program koma profesa sakanachita mwina koma kuima kuti awapase moni amene akuti pa anthu ake. akapotera atati chala mwamba tifuna tione usanamizana pano iya amene akuti atati akoyamba pa 16 chala mwamba. TPP woye! Kasinje woye! Kusajedwa apatati akhala kutuluka alipase moni eti chipemphera mfumu athu akasinje ayandikire akasinje wa na amene utatati aja change wepeni change awepe atati change awepe atati aliyense ali pano awepe atati. TPP woye! Atati woye! Change awepe atati change awepe atati change awepe atati masanga yabona atati change awepe atati sabano change awepe atati ajala TPP woye! Atati woye! Kasinje Gamoto zikoma kwambiri a president mundilole panthawi ino poti ndapemphera kale koyamba kuja bwana pati ngopempha mfumu akasinje 1 atilandire 1 minute bwana akulandireni pano pakasinje zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri wayamba titolole ku kwa bwana watu amene mwasowa nthawi zali uloloseli kuona kuli wona lakwela panoli kukusangalalirani kuliko ndi bwana walipo malingana ndi mavuto amene tili nawo dziko muno kuti mwina mukonza kutithula kuchokera nthawi imene munali pa mpando ndiyambirepo pa njala amene kuchitikirapo mbuyo munalibe timatiti kamaona chimangachi mbuyo kuti kapitaso nyumbani makapeza chimanga koma lero tumati tikamona chimangachi pambuyopa kupita nyumba wapeza chilichonse mavuto amenewo tachoka nawo patali mwina mubweramo mutiphula mawu achiwiri ngakuti tudandaula nkhani afetereza njalayi kubwera kuja kufetereza mmene mumalamula inu koma fetereza adalipa 36,000 koma lero wafika pa 160 chimene chili njokukuta choti munthu ina sangakwanisa zimene kutivuta kuno mawu ena ndise watu umachoka pakasinje kupita kwana mkumba umangoji ndise wopize kwambiri umene kuli ndindalitse foni wageni koma pano pandi msinje kuti munthu usatise uso ayi gere dala kuvana telekachakakalekali momutangochoka inu grade yomwe idapita tukupalitwaso utomene ndiye imanini kutentenye pomalizira ili nchipatala chathu yapa adangochikweza lulo hospital mmapepala koma pa ground ipa ndikayamjani uyu kasentapa ndipo nje wapeza kuti ulendo upitira limodzi ndikhulupirira kuti boma limeneli mukati mwapenga tikusankhani pakuno kuti tikusankhani unakonde mukusankhidwa kunoko mukatenga boma limeneli ndipota mkati kumbukire chichi kuchokera pano kupita kunchewu ndi pafupi 62 kilometers ndiye galimoto kuchoka pano kupita kuchandalapa kuti mulimbire ambulance tilibe pa chipatala ndi vuto lalikulu limenelo ndi mwamenewa ndikomukondini manja mwachifumu amfumu ofuna chitukuko ati amfumu akuziwa kopempha
akuziwa kuti pa 16 pano zimene apemphazi zichitika. Sikanjo TPP oye bwana, kuno bwana ndikubwanje pano bwana pakasinje koma ndibwanje constituency nchewu bwanje bwana. Mwana wanu amene akuyimira kuno pa MP Everson Chikona berana baba, komanso tindi kansala Gabriel Somali bwana. Mwana wanu ndi ameneyi amene akugwira ntchito kuno, tikambekeza kuti pa 16 pa wa ku parliament tikagwira naye ntchito. Mungu panga DPP oye. DPP oye. DPP oye. Profesa Vila Mutharika oye. Laitona Mupali Nsaka oye. Alajiga atu oye. Ipenose oye. Bana ife uno ndipokodo kwambiri profesa apana kusowani kuno kuchewu. Lati kuno kuli chinthu kuno kuchewu bwana, ndikhani ya profesa kumazili pani ya TPP basi. Ndipo anthu sindikuwaonawo bwana, ndimapoti ana amenewa bwana. Ndipo kuima kwanu kwalipatsa mdalitso waukulu. Kwabusabusa zimene apempha kale agulupu athu kuno bwana, tili magulu ambiri. Lero mwina polisi ukhalondu wanu mwinasalambasule kwambiri tikuloleni kuti anthu afune abeluzi wanu. Ambuya kuloiseni chikholopero wanu bwana. Ziko mmajamaa wa kansala amina achado MP bwana. Panonso tindi makansala wawiri, mwini wa dera Gabriel Somali Mungu mika mkono bwana akoneni, komanso tindi akansala ena Mulenga amene akuchokeranso wodi ya Sogolovu. TPP oye bwana, kuyambira mmamawa paliponse pamene tikuyima paukhala anthu unyinji wa anthu bwana. Anthu akudziwa kuti pa 16 bwana mukulowanso mboma, ndipo anthu abwana akudziwa ali ndi chikhulupiriro kuti mpulumutsi wawo ndinuyo bwana. Akudziwa kuti pa 16 bwana mukangolowa mboma wiki yomweyo bwana zinthu ziyamba kutsika mtengo bwana. Akudziwanso kuti wiki yomweyo bwana kuchokera pa 16 bwana mutuma anyamata akagule chimanga mwambe kwapasa anthu chimanga chaulere aje bwana. Bwana akudziwanso kuti kwambira pa 16 bwana peteleza nyumba iliyonse mlowa matumba apeteleza. Akudziwa bwana kuti mzipatala mwathu kwambira pa 16 bwana mankhwala azipezeka bwana. Akudziwanso kuti kwambira pa 16 bwana mafuta sazasowaso pa filling station bwana. Amabizinesi akudziwa kwambira pa 16 forex mpeche. TPP oye bwana. Mundiona nthawi ino ndiyazuse bwana Vice President aku East mamuna bwana Chisekelo Saseka Honorable Bright Nsaka bwana kuti akuzuseni mwalankhule anthu anu bwana, anu amene akudikirani pano. Zikomo kwambiri bwana. TPP oye. Profesa Arthur Peter Mutharika oye. My Gertrude Mutharika oye. Dr. Jenny Ansa oye. Cheugwanje oye. Kasinje oye. Ipetonse oye. Chikona oye. Wow. Bwana takulanda hizo Eastern Region. Mene mmanyamuka kuno uzalephera kankhawa kuti kodi kumeneko zikatha bwanji. Ku Central Region chipani chili bwanji, kumpoto chipani chili bwanji. Bwana zimene taona ife sitimaziyembekezera. TPP oye. Ndali ndiyankhule language yanya madangata Suleiman ikoza kunena kuti gemu idaipula bwana. TPP oye. Chinanchindi chabera panochi ambiriwa angobwezi yamphekesera kuti bwana adosa umu ana kuno anthu amakukondani ndipo kuno chipani ndi champhamvu chikuza nyamata uli ku parliament
tituza makasala awiriwa kukasibera njewo mmene kalimbikisidwa ndi mmene zaoneka ku Central Region ndi kumpoto bwana kuno chipani chamangika cha anthu anzathu atichekeranso mangolomera chipani chili bwino chinali bwino mukunyamuka pano chaonjezereka plus bwana kuno tagwirizana kuti voti ya kuno ku Eastern Region ikhale ya mtungozi wake Profesa akapita kuthalika chifukwa bwana ena agulidwa kuti azinamizira ine presidential candidate kuti azipeza mavoti awiri atatu olo imodzi cholinga chakuti achepese mavoti ya Profesa akapita kuthalika bwana ife kuno kusisika ena ajasiti avotera chifukwa sangatenge boma ena ajasiti avotera chifukwa sangapulumutsa Malawi kunkhanza za Chakwera ndinu nokha bwana president amene mungatenge boma ndiponso kupulumutsa Malawi kunkhanza za Chakwera zonse zimene anena Suleiman apa zija zichitika kudzera kwa munthu mmodzi yekha inu Profesa akapita kuthalika kona gulu limene likasonkhana motere mmene ndanenera munthu kuti ambiriwa akwera mchifukwa cha mphekesera kuti akhala kuti auzidwa kuti bwana mukubwera pano simunakadutsa DPP woye Profesa woye pana chifukwa chakuti dzuwa lili kusendera ndikupempheni kuti anthuwa amve mawu anu DPP oye! DPP oye! DPP oye! Wanyo oye! Kasinyo oye! Konsa oye! Moyanse! Mwibanji! Ndi muno kwambiri toyamba mteja ule mkwafu wa First Lady Profesa Jedi Mutharika komanso ule mkwa VPE Honorable Msaka ST komanso na VP onse amene pano ule mkwa Regional Governor Mama Chitwange, Nima Governor ina alipano, Koka Maijo ena, Mka Secretary General, Mama Pito, Ndi Mka Samaya Mina Grande Ule. Komanso, Mka Tose Tipano. Ndiwe Kiramba ine ndio sanga kwambiri kona mkobezan nofanga kwambiri ndikawa nkobyan ndikuzoa kuti munandi soyi ndikuzoa kumene komanso ine so nakoswali kwambiri nakoswali kwambiri choncho ndosanga kwambiri Ima pano kwa banje. Monga muzi wa sine mwendo kunai. Chocho ndosa nga kwa mbili brata. Kimi roye? Chachmi. Ndabuya kuri nikuze. Toyamba kuri maukuza kuri ine navomeza. Ulimanso kachwiri. Kufuka zintu ziwiri DPP
Bibili oye! Twayamba ndikufuna kupulumutsa Malawi. Chifukwa dziko la Malawi lili pa moto. Lapsa, lavunda, ndicho tupsa. Ndakizwa chinacho chichonse chimenecho kuti Malawi akhale ndi moyo. Ndinu oye! Chachiwiri, ndabwerako chifukwa ndifuna mange Malawi watsopano. Malawi okomera anthu onse. Okomera anthu onse. Kuchokera ku Chidipa, kuchoka ku Nsanje, Nkhotakota, kufika ku Ntchintchi. Ndinu oye! Malawi okomera anthu onse. Osati mtundu umodzi, dzina limodzi, kapena mpingo umodzi ayi. Ndipo onse amene tili limodzi. Kuyambira lero ndifuna tonse tigwire ntchito. Kandi Mchewa, kandi Muyawo, kandi Ndayingani, aliyense kandi Mulomwe, kandi Muhavani, kandi ngati ali qualified, ine ndimpasa ntchito. Ndifuna timange dziko lino. Pambuyo kwambiri, anzathu onse akupita patsogolo ku Tanzania, patsogolo Zambia, Zimbabwe, Mozambique, Botswana. Onse akupita patsogolo. Koma ife tikupita kumbuyo. Every day we're going down, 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 down. Anzathu akupita kuwamba. Ndipo madai chifukwa ujeni, COVID, kapena ujeni Ukraine. Kama trade kwaja kuroki mavudo. Komanso makumira mai mavudo. Now ntchito government azuma azipali anthu pakatha mavudo. All the time mavudo akakhala enotera mkati enotera kunja. Kwani ntchito ya boma kukhala pansi ndipera solution ya mavuto amene. Ngati boma ilibe answer or solution, boma limene litoke. Be ready to govern this country. Governor zimenezo ndiye mukuona zonse zimenezo kuti boma walephera. Joseph, Njala, Maonda, Chan. They do in 16 days, long as the Manjamano, September 16, returns to the Grizani, put it to vote, Kandi, Baba Sobano, Comanso, Mawa Sobo, give me away. Konas wachtat, dabwesa manifesto. Manifesto yatu ya Sobano, mchimamati people centered manifesto. Ndiwoye, ndikuli ndi manifesto yakozwa kuti anthu azika opindula, anthu osati atsogoleri koma anthu wamba. Ndiwoye, ndi program yathu ichosa meti maendera titisa meti maendera boma meti maendera boma kuti mphamvu kuweza boma kachuma zitoke kulilongwe zitoke mmadera osiyasiyana. Ndiwoye, kuti madisi monse akhale ndi budget. The budget meal, there's a 5 billion each year. Also, Paramisewu, Kamasoko, Kamamilato,
Sije kwa kufuna agwizane. Kifo antwa mnezi ndamina mazia mafuta hao. Oga da takulonge. Sanga ze mafuta kuno. Kwa kama takulo. Ama takulo. Leda takulo antema ama takulo. Kuda wale mafuta tuja kipale za. Kwa maso dreme nchido. Antwa konkuno. Akonkuno. Kuda bege mayo so. Oka limakobi kumbamao. Ili kwa yomeo kwa sogori. Iwoye. Tuonjo paizambi za manifesto. Mwelenga, ito 90 pages. Ipa internet impact of the whole. Andikupepa kwambi. Amene mwingi internet, mwingi computers. Kuri makanisa ntamizi. Wawe yengea manifesto ya tuli. It's only 90 pages. Kuda ntambe znet kwa kwabwese ya kuyamba September 16. Ndikupepa kuti mutezimela. Paizazi kuu kwambi znet kwa kuchika. Komanso nchina chachikulu ndikuti maphunziro kuyamba standard 1 mpaka secondary 4 avaka awele. Avaka awele ne ndikazapeza makoena mwali pamuzi osapeza kusukulu pale siku ya awele tikaphala ndikuna lense apite kusukulu palibe ziko lingati masugo ngati anthu alosaphunzira palibe singateki chifukwa chake chinachita pa Community Technical College aja kuti anthu aphunzira chinyamata zowotcherera zakalipenda ICT kuti azitsata zikolo palibe ziko lingati pasogolo popanda anthu oziwa zinthu makamaka technical subject. Zinazotikira nge constituency iliyonse within the next 5 years ikhale ni Community Technical College. Iliwoye nthawi imene inachoka inaindi one 15 akundula kuti nthawi ngeatha. So I'm about just 2 more minutes. Honorable Technical College komeno kumauza president kuti asewanzo. No, that's okay. That's okay. But mangana kuti, as I say, kuti tikonza. Komanso foga yawada indisment. Even I understand and cycle means of land. Amen. If I bear kuda anthu akhanyiwa zabwino lomwe dontha nthawi zokulima mauzutu ndi mauzu apita kuti paine kulima mauzu ndiye makhale ndipo zanjera komanso zamawata zimenezo tiyamba ndiye fayilayi mungatana kuti ili sifa kuti tikhale ndi chisankho chobweza hayi ndifuna kuti pa 16 the winners take out. Take out. Not 50 plus 1, but 90 plus 1. Oh yes. No rerun. So each one of you knows how to kumuzi, door to door, makonse. Mukauze anthu kumuzaja kuti ayense azavote. Mwathandize sikwa voting. Kupita kavote. Kama simuvota, yedu tipita ndipo maimene. 5 years. Oh, yes, 5 years. Kama mukavota, twice dochuka, boma ine lipita pa 16. Ndimane kuziwa kwambiri, imandandira, amweya abdata nonse, ziwa kwambiri, zikono.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.